Yıl 1997. Beyazlarda Geri Kasparov, siyahlarda ise Judith Polgar. Hazırsanız oyuna başlayalım. C4, İngiliz açılışı, E6, at C3, D5, D4. Kabul edilmeyen vezir gambitine transpoze oldu. Fil B4, atı açmazı alıyor. E3, merkez D4 piyonunu desteklerken F1 karesindeki filin çaprazını açtı ama C1 karesindeki fil piyon zincirinin gerisinde kaldı. C5, C piyonunu merkez mücadelesine dahil ediyor. D4'e saldırdı ama C5 sürüşü filin geri dönüş yolunu kapatıyor. A3, ver fili. Bu fil bir şekilde verilmek zorunda. Polgar fil A5 oynarsa D alır C5. B4 hamlesiyle aldığı piyonu korumak ister. Bu konumda fil alır C3 oynamak artık son fırsat olurdu. Polgar burada D alır C4 ile ısrar ederse vezir A4, örneğin at C6, vezir alır C4, Kasparov bir piyon önde kalırdı. Nerede kalmıştık? A3. Fil alır C3. A3 sürdürdükten sonra atı kırıyor ki fil rahatça A3 karesinden gelişemesin. B alır C3. Kasparov'un piyon yapısı bozuldu ve A dikeyinde ayrık piyonla kaldı. Buna karşılık fil çifti var. Polgar burada D alır C4 ile devam ederse Kasparov tempoyla piyonu alarak fili geliştirirdi. At F6, Rok'u hazırladı. C alır D5. Kasparov gerilimi sonlandırıyor. C dikeyindeki dublesinden kurtuldu. E alır D5. Bu alışla birlikte filin etki alanı artıyor. F3. E4 sürüşüyle merkezde üstünlük sağlamak istiyor ama bu hamle atın doğal gelişim karesi olan F3'ü elinden alıyor. C4. C3'ü yerine sabitlediği gibi oyunun kapalı kalmasını istiyor. Çünkü oyun açılırsa fil çifti olan Kasparov'un işine gelir. At E2. At şimdilik filin çaprazını kapatsa da G3 ya da F4 karelerine aktarılabilir. At C6. G4. Şah kanadından alan kazanıyor ve atak başlatıyor. Ayrıca G2 karesinde fili için yer açıyor. H6. Rakibinin G5 sürüşünü kesti ve kısa rok attığında şah için H7 karesinde hava deliği olacak. Fil G2. Fil G2 karesinden E4 ile merkezde üstünlük kurma planına destek oluyor. At A5. At B3 ileri karakoluna yerleşmek istiyor. Kısa rok şah güvenliğini sağlıyor. At B3, ver kaleyi, kale A2. Bu konumu incelediğimizde Kasparov'un şah kanadında alan üstünlüğü var ve şah kanadından saldırı yapmayı planlıyor. Buna karşılık Polgar'ın da vezir kanadında alan üstünlüğü var ve vezir kanadından atak hazırlıyor. Kısa rok şahını güvenli konuma getirdi. At G3. At G3 karesinden E4 sürüşünü desteklediği gibi A2 karesindeki kalenin yatayını açtı. İleride F dikeyinde kaleleri çiftleme fikirleri ortaya çıkabilir. Fil D7. Fil D7 karesinden hem vezir kanadını hem şah kanadını kesiyor. Vezir E1. Kale E8. Kalesini yarı açık E dikeyinden aktifleştiriyor. E4. Kasparov ideal D4, E4 merkez piyon yapısını oluştururken kötü fili canlandırıyor ama bu sürüş G4'ün feda edilmesi anlamına geliyor. D alır E4, F alır E4. Polgar B3'e yerleştirdiği at için çok fazla tempo harcadı ama atın ne yaptığı net değil. Fırsat varken at alır C1 ile fili almalıydı. At alır G4. Polgar bir piyon öne geçiyor. Fil F4. Fil çift avantajını elinde tutmak istiyor. Konumu incelediğimizde Polgar bir piyon önde ancak taşlar arasında ciddi bir koordinasyon eksikliği var. Atların rolü belirsiz. Kasparov'un taşları ise son derece aktif ve oyun açıldıkça
fil çifti avantajı iyice kendini gösterecek. Vezir H4, vezir alır H2, mat istedi. H3, Polgar burada Kasparov'a H3 sürdürerek kendisine hedef oluşturdu. At F6, H3, istek altında kaldı. E5, Kasparov merkezden ilerliyor. Bu konumda H3 piyonu alınırsa fil alır H3, fil alır H3, vezir alır H3, kale H2. Kasparov'un bütün taşları şah kanadı saldırısı için hazır haldedir. Bu Kasparov'un çok üstün olduğu bir oyun olurdu. Kaldığımız yerden oyuna devam edelim. E5, kale A D8, son taşını da geliştiriyor. E piyonu açmazda olduğu için E alır F6 yapılırsa Kasparov veziri kaybeder. Vezir F2, E dikeyindeki açmazdan çıkıyor. İstek E alır F6 ile atı almak. At H5, Polgar atları değişmek istiyor. Tamam, taşları daha pasif olabilir ama oyun sadeleştikçe materyal avantajı daha görünür hale gelebilir. Fil alır H6, Kasparov fil fedasıyla vezirinin dikeyini açtı. Bu konumda G alır H6 yapılırsa vezir alır F7, Şah H8 devamında at alır H5 ile atı alır. Vezir G7 mat tehditleri gündeme gelirdi. Kasparov verdiği file karşılık at ve 2 piyon alırdı. Ayrıca Polgar'ın şahı iyice savunmasız kalırdı. Fil alır H6 hamlesine geri dönelim. At alır G3 yapılırsa 2 hamlede mat var. Bunu size bırakıyorum. Cevabı yorumlara yazabilirsiniz. Vezir alır G3 yapılırsa vezir alır F7, Şah H8'e kaçarsa vezir alır H5, G alır H6 yapılırsa vezir alır H6, Şah G8 zorunlu, kale F6, kale G6 çatal atıp veziri almak ister. Vezir G dikeyini bırakırsa örneğin vezir D3, fil D5 ile at var. Vezir E1 karesinden şah çekerse Şah H2'den sonra Kasparov'un fil D5 mat etme isteğine ve vezir G5, kale H6, merdiven matı gibi tehditlerine karşı Polgar'ın savunması olmazdı. Nerede kalmıştık? Fil alır H6, kale E7, F7'yi destekledi. Artık atı almak istiyor. At F5, ver veziri, ver kaleyi. Fil alır F5 yapılırsa vezir alır H4 ile vezir alınacak. Bu yüzden en iyi tercih şah çekerek vezirleri değişmek. Vezir alır F2. Burada ezbere kale A alır F2 yapılırsa F dikeyinde kaleleri çiftlemek için fil alır F5 hamlesinden sonra at G3 kaliteyi isteyerek gelecekti. Kale F alır F2. Bu yüzden Kasparov alışı F1'deki kalesiyle yapıyor. Fil alır F5 sonrasında H6'daki fil düşmüyor. Çünkü kale alır F5 devamında Kasparov da atı alacak. Yine de konumdaki en iyi hamle fil alır F5'ti. Ama kayıp konumdayken önemli olan en iyi olan hamleyi yapmak değil, rakibe hata yapma şansı tanımaktır. Kale E6. Kale istekten çıktı. Polgar G alır F6 ile file almak istiyor. File 3. Kasparov'un isteği file F3 gelip atı düşürmek. Atın kaçabileceği bir yer yok. Polgar burada boş bir hamle yaparsa örneğin A6, file F3, ver atı. Burada G6 ile Polgar da rakibinin atını isteyip kendi atına G7 karesinde yer açmaya çalışırsa G6. Burada Kasparov için çok fazla kazanç varyantı var. En iyi ve en anlaşılabilir olanını gösteriyorum. At H6, şah temposuyla at istekten çıkar. Şah H8'e giderse at alır F7, çatal atar ve kaleyi kazanır. Şah F8'e giderse fil alır H5, atı alarak kalesinin dikeyini açar. G alır H5 yapılırsa kale alır F7, Şah E8 zorunlu, fil G5, kale A F2 devamında Kasparov'un kazanca giden bir saldırısı olurdu. Nerede kalmıştık? File 3,
Fil C6. Filleri değişmek istiyor. Filler değişilirse Polgar atını kurtaracak. Fil F1. Fil E2 karesinden atı isteyebilir. F6. Kasparov'un merkezine hücum ediyor. E alır F6 yapılırsa at alır F6 ile Polgar atını güvenli bir kareye taşıyacak. Fil alır C4. Kaleyi açmazı aldı ve çatal attı. Fil D5. Gel filleri keselim. Kasparov'un yoğun bir baskısı var ama materyal hesabı yaptığımızda Kasparov sadece bir piyon önde. Filler değişilirse bu konumu kazanabilmek kolay değil. Fil E2, ver atı, G6 ile Polgar'ın atı istemesi bir işe yaramaz. C4, at H6, Kasparov'un çok fazla isteği var. F alır E5, atı kurtaramasa bile Kasparov'un merkez piyonlarını topluyor. Fil alır H5, atı alıyor. E alır D4, kayıp bir konumda ancak bu kadar iyi oynanabilirdi. Konum ne kadar basit görünse de Polgar tüm şanslarını zorluyor. Kasparov burada fil alır D4 ile devam ederse G6 çatal atma isteği ve kale E1 inme istekleri var. Kasparov üstünlüğünü büyük ölçüde kaybederdi. Oyun iki tarafında karşılıklı şanslara sahip olduğu bir hale gelirdi. Nerede kalmıştık? E alır D4, fil G5, kaleyi isteyerek fil tempo ile istekten çıkıyor. Kale D7, kale A E2, kaleleri değişmek istiyor. G6 hamlesi burada işe yaramaz. Kale alır E6'dan sonra fil alır G6 ya da at H6 ile çatal tehdidinden çıkılabilir. Fil E4, kalelerin değişilmesini engellerken D alır C3 ile D dikeyindeki kalesinin dikeyini açıp birinci yataya inme fırsatlarını kovalarken geçer piyon oluşturmak istiyor. At alır D4 hamlesinden sonra Polgar oyunu terk ediyor. Artık bu konumda denenecek bir şey kalmadı. Kasparov materyal önde. Şu anda fil G4 isteği var. Polgar at alır D4, C alır D4'ten sonra kale alır D4 ile piyon da kazanamıyor. Kasparov'un fil F7 çatal tehdidi var. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.